وعندما تخلو الدنيا, дерриге шена чохь долу хӀума дала а делла, дӀа а делла, и дуьне десса дисинчу заман чохь, وتبدل الأرض غير الأرض والسماوات, веза а сийлахь волуш волу Дала яра латта кхечу латте хуьйцур ду хьуна. Стигланаш кхечу стиглане хуьйцур ю хьуна Дала. يقول الله تعالى, оццу заман чохь Дала эр ду боху: يا ملك الموت, хӀай са оьцуш долу мулкул мавт, من الذي بقي من الخلائق, ша кхоьллина долуш шен халкъах са доӀуш дийна мила висна, хӀай малакул мавт, аьлла хоттур ду боху Дала. الإنس ماتوا, адамаш дерриге а делла дӀадевлла. والجن ماتوا, жинаш делла дӀадевлла. والملائكة ماتت, малайкаш делла дӀадевлла. الملائكة, оцу малайкаш, عندما نزل قوله تعالى, веза а сийлахь волуш волу Делан дош Къуръан чохь доьссинчу заман чохь, и хӀун дош дара аьлча: بسم الله الرحمن الرحيم، كل نفس ذائقة الموت, хӀора шена чохь са мел долуш долу дегӀ валар Ӏовша дезаш ду бохуш долу и Делан аят доьссинчу заман чохь малайкаш элира боху: لسنا نفوسا, вай догӀмаш ма дац, элира малайкаш. وإنما نحن أرواح طاهرة, цӀена хила долу синош ма ду вай, и валар вай Ӏовшур дац, аьлла малайкаш элира боху и аят доьссинчу заман чохь. فنزل قوله تعالى, цунна тӀаьхьа тӀаккха шолгӀа аят доьссира. بسم الله الرحمن الرحيم. كل من عليها فان. Оцу лаьтта букъа тӀехь мел долуш долу хӀума, иза пана а хила дӀадала дезаш ду аьлла аят доьссира. قالت الملائكة, эццехь тӀаккха малайкаш элира боху: لسنا على الأرض, вай лаьтта букъа тӀехь ма дац. إنما نحن سكان السماء, вай стигалахь ма ду. Вайх хьакхалур долуш хӀума дац иза, элира шолгӀа. فلما نزل قوله تعالى, кхозлагӀа Делан аят доьссира тӀаккха. بسم الله الرحمن الرحيم. كل شيء, массо а хӀума, هالك, иза дӀадер долуш ду. إلا وجهه, и АллахӀ Дела воцург. له الحكم, хьукм дар оцу Делехь ду-кх. وإليه, оцу Деле, ترجعون, берриш а боьрзур бу-кх аьлла. И аят доьссинчу заман чохь, خرت الملائكة ساجدين, эцу меттехь малайкаш сужуде ийгира хьуна. وقالت, оцу малайкаш элира-кх: سبحان, шен стам бозуш долчу хӀуманах цӀена ву-кх. من له البقاء وحده, ша цхьаъ тӀаьхьавуьсур волуш волу и АллахӀ Дела. ماتت الملائكة, малайкаш делла дӀадевр хир ду. والإنس, адам делла дӀадаьлла хир ду. والجن, жин делла дӀадаьлла хир ду. والطير, олхазарш делла хир ду. وكل ما على الأرض, хӀокху лаьтта букъа тӀехь мел долу хӀума. وما فوق السماء, стигалан тӀехула мел долу хӀума делла дӀадаьлла хир ду-кх. إلا ملك الموت, са оьшуш долу мулкул мавт доцург, وجبريل, Жабраил малайк, وميكائيل, Микаил малайк, وإسرافيل, Исрафил малайк доцург. И веза хила волуш волу Деле и диъ малайк дисинчу заман чохь, يسأل الله تعالى, эццехь хоттур ду-кх Дала, لملك الموت, са оьшуш долчу мулкул мавте: من بقي من الخلائق يا ملك الموت؟ Мила висна? Буха мила висна хӀинца, хӀай са оьшуш долу мулкул мавт, аьлла хаьттича, يقول, са оьшуш долчу мулкул мавто эр ду боху: إلهي, хӀай сан Дела, لم يبق إلا جبريل وميكائيل وإسرافيل. Жабраил малайк, Микаил малайк, Исрафил малайкий, وعبدك الذليل بين يديك. Хьуна хьалха летташ волу хьан гӀийла миска хьан лай ша, тхо диъ дисна-кх, эр ду боху цо. فيقول له الله، فيقول الله, веза а сийлахь волуш волчу Дала эр ду-кх цуьнга: اقبض روح جبريل, хӀай са оьшуш долу мулкул мавт, Жабраил малайкан са эца, эр ду. فيقبضها, са оьцур ду цо цуьнан. اقبض روح ميكائيل, Микаил малайкан са эца, эр ду, цуьнан са оьцур ду цо. اقبض روح إسرافيل, Исрафил малайкан са эца, аьлла амру дийр ду Дала, цуьнан а са оьцур ду-кх цо. ثم, цул тӀаьхьа, يسأله الجبار جل جلاله, веза а сийлахь волуш волчу Дала хоттур ду-кх: من بقي من الخلائق يا ملك الموت؟ ХӀай са оьшуш долу мулкул мавт, хӀинца мила висна буха, аьлла хоттур ду. Веза хила волуш волу Дела а ву, яра са оьшуш долу мулкул мавт ду. فيقول, оцу малайко эр ду-кх: لم يبق إلا أنا العبد الذليل بين يديك, хӀай веза а сийлахь волуш волу Дела, хьуна хьалха летташ долу хьан гӀийла миска лай ша цхьаъ доцург цхьа а ца висна-кх, эр ду цо. فيقول الله تعالى, веза а сийлахь волуш волчу Дала эр ду боху: فوعزتي وجلالي. Шен возаллех, шен сийлаллех ша чӀагӀо ма йо хьуна, хӀай са оьшуш долу мулкул мавт. لأذيقنك كما أذقت عبادي. ХӀара де тӀекхаччалц ша мел кхоьллина болчу оцу шен лайшка ахь Ӏовшийтина долуш долу валар тахана хьоьга Ӏовшуьйтур ма ду ша, эр ду Дала цуьнга. مت يا ملك الموت. ХӀинца ле хьо, хӀай малакул мавт, аьлла, Дала амру дийр ду. فيموت ملك الموت. И са оьшуш долу мулкул мавт лийр ду-кх. وعندما يشعر بسكرات الموت, и са далар халонаш шена тӀехь лела йоьлча, уьш шена хааяла йоьлча, يقول, оцу са оьшучу мулкул мавто эр ду боху-кх: وعزتك وجلالك, хьан возаллех, хьан сийлаллех ша чӀагӀо ма йо хьуна, хӀай везан Дела, لو كنت أعلم أن سكرات الموت شديدة هكذا. И са эцар халонаш хӀокху кепара чӀогӀа хала юй шена хиънехьара, хӀай везан Дела, нехан са эцарна тӀе ша ца хӀоттош, везан Дела, хьалха дитахь ша аьлла, хьоьга хьастур ма дара ша, хуттур ма дацара ша оцу тӀе. Ма хала хилла-кх и са даларна халонаш, эр ду боху цо. Оцу кепара хала са дер ду боху-кх оцу са оьшуш долчу мулкул мавте. Цул тӀаьхьа веза хила волуш волу Дела ша воцург дерриге а хӀума дӀа а даьлла. وينظر الله إلى الدنيا, эццу заман чохь дуьнене хьожур ву боху и веза хила волуш волу Дела. وهي خاوية على عروشها, и дуьне муха хир ду аьлча, шена чохь мел долу хӀума дӀа а даьлла, шена тӀера хӀусамаш ателла чукхетта йоьхна дӀайевлла дуьне шарделла, цхьа а шена тӀехь садоӀуш хӀума а доцуш, и дуьне хир ду. الشمس كورت, оцу заман чохь малх хьакхеташ хир бац хьуна, малх дӀабаьлла хир бу хьуна, малхан нур дӀадаьлла хир ду хьуна. والنجوم انكدرت, седарчий дӀадевлла хир ду хьуна цу заман чохь. Седарчий хир дац хьуна хьалахьаьжча стигалахь. والجبال سيرت, лаьмнаш, даккхий лаьмнаш чан санна ателла дӀадахана дӀадевлла хир ду хьуна, латтаца нисделла. والعشار عطلت, ехкар йолуш йолу эмкал, дехкар долуш долу хьайба, шена тӀехь шен дола деш Ӏу а воцуш, къематде дӀахӀутту хан ю хӀара. Цхьа а шен терго еш стаг воцуш, шега тесна йитина хир ю хьуна оцу дийнан халонна. والبحار سجرت, хӀорданаш цӀе хилла дӀахӀоьттина хир ю хьуна. السماء كشطت, бийна болчу устагӀа тӀера хьаоьцуш йолуш йолу цӀога санна, яра стигланаш вайна тӀехь йолу дӀалехьор ю хьуна, дӀахьарчор ю хьуна уьш. والجنة أزلفت, ялсамане Дала шех кхиъна болчу нахана герга ялор ю хьуна. الجحيم سعرت, амма жоьжахате Делан мостагӀашна, Далла Ӏоса хилла болуш болчу нахана кхин а чӀогӀа йовхо са яьккхина латийна дӀахӀоттор ю хьуна. ينظر الله إلى الدنيا, эцу меттехь веза хила волуш волу Дела хьожур ву-кх дуьнене боху, وهي خالية, и дуьне десса хир ду хьуна. فيقول, Дала эр ду боху эцу меттехь: يا دنيا, хӀай дуьне, أين أنهارك, мичахь ду хьуна чохь лелаш хила долу татолаш, мичахь ду? أين أشجارك, хьуна тӀе стоьмаш летош, хьуна тӀе дийлина хила дитташ мичахь ду, хӀай дуьне? أين بحارك, хьуна чохь хила долу даккхий хӀорданаш мичахь ду? أين قصورك, хьуна тӀехь йина йолуш йолу лекха гӀаланаш мичахь ю, хӀай дуьне? أين الملوك, мичахь бу хьуна чохь хила болуш болу паччахьаш? Мичахь бу оцу паччахьийн доьзалш? Мичахь бу нуьцкъаллийн дай, мичахь бу? ГӀийлачу, мискачу нахана ницкъ беш хила болу и нуьцкъаллийн дай, оцу нуьцкъаллийн дай доьзалш мичахь бу, хӀай дуьне? Мича бахана уьш? Аьлла, и веза хила волуш волу Дела кхойкхур ву-кх. أين الذين عاشوا في خيري, ша шайна дина долуш долу дика, иза даа а дууш, иза хьега а хьоьгуш, и ловза а деш, ша воцчунна Ӏибадат деш хила болуш болу нах мичахь бу, и делларг ша волушехь? Мича бахана уьш тахана? لمن الملك اليوم, хьанна ду тахана паччахьалла аьлла кхойкхур ву-кх и Дела тӀаккха. لمن الملك اليوم, тахана мила ву паччахь? Вистхуьлуш да ма хир вац. Дуьхьал вистхуьлуш да хир вац. Веза а, сийлахь волуш волу Дала ша эр ду боху тӀаккха: لله الواحد القهار. ницкъ болуш волуш волчу, цхьаъ хир волуш волчу АллахӀ Далла ду-кх тахана паччахьалла. Кхин дуьхьал жоп дала стаг воцуш. Дала Ша эр ду-кх: «Шена ду-кх тахана паччахьалла. Ша ву-кх паччахь». Оцу кепара жайно хьадуьйцуш долуш долу и даккхийрий хӀумаш, и баккхийрий белхаш, вай мел чӀогӀа дӀатеттарх шерашкахь, иза кхана дац ала йиш йоцуш, я хӀокхул шо даьлча хир ду ала йиш йоцуш. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, ша а къематде иштта хир ду шуна. И бохург хӀун ду? ХӀара ши пӀелг мел уллехь бу? ХӀокху кеппара ша дӀаваьллачул тӀаьхьа шений оцу къематдийнан юккъехь йоккха хан хир яц шуна. Тахана вай вешкара Ӏосаллин цхьа жима ойла а йина, вай дохко а девлла, вай юхахьовссал бен хан йоцуш, кхин некъ бац биснарг. Ванах, со мича воьдуш ву те аьлла, хьо юхахьажал бен кхин меттиг яц йисина. Кхана догӀу долчу къематдийнахь байтамал хир ду. Дика Ӏамалш йина, Дела хьехийначу нахана а хир ду. Дика Ӏамал а ца еш, Ӏеса а лелла, Дела ца хьехийначу нахана а хир ду. Дела ца хьехийна дика Ӏамалш ца йинчу нахана йина елира бохуш хир ду байтамал. Цундела ша Ӏосалли чохь валахь, юхахьажа веза стаг. Дела хьеха а вина дика Ӏамалш йинчу нахана а хир ду байтамал. Даржашкахь ша чул Ӏамал сов йина болуш болу нах оцу ялсаман чохь церан даржаш шечул дукха лакхара хаза, исбаьхьа, нуьре. И даржаш шен бӀаьрг хьайдайчи, я Раббана, хӀай везан Дела, кхин а дукха йина хилира ша и Ӏамал бохуш байтамал хир ду цунна. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала Шена дуьхьал дуьгучу заман чохь Ша реза волуш бен ма дуьгийла вай. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала Шена дуьхьал дуьгучу заман чохь ийман дӀадаларх лардойла вай. Веза а, сийлахь волуш волчу Дала дерриш а.